Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hatete, atleta ba Jogu CPLP sira sei konsentra iha dormitóriu iha loron 10 fulan ne'e. Jogu Desportiva Comunidade dos Países da Língua Portuguesa ne'e sei hala'o iha Timor-Leste fulan Jullu tinan ne'e. Tanba ne'e liuhusi reuniaun entre Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura no mós Federasaun Desportivu sira iha sesta ne'e deside ona oráriu ba atleta sira atu hahú konsentra iha dormitóriu iha loron 10 fulan ne'e. Partisipa iha Jogu CPLP ne'e. Iha reuniaun ida-ne'e, ita haree liu kona-ba preparasaun ne'ebé atu konsentra sira iha sentru de treinamentu. Ou ita bele dehan katak atu hatama sira hotu-hotu iha fatin ida hodi halo preparasaun ba Jogu CPLP. I durante ne'e atraza uitoan iha preparasaun tama TC, tanba ita iha hela prosesu halo akizisaun ba ekipamentus ou materiais sira ne'ebé sira atu uza durante prosesu preparasaun nian. Atraza, maibé tanba prosesu la'o ona, duké ita hein ekipamentu sira to'o mai mak ita foin tama iha prosesu treinamentu ne'e atraza. Tanba ne'e maka bolu federasaun sira mai, ita fó informasaun sira detalle ba sira. I ikus mai hotu-hotu konkorda katak sentru treinamentu, ou ita dehan katak atleta hotu-hotu tama iha asrama ne'e iha 10 de maio. Semana hirak mai tan, hotu-hotu tama ona iha asrama, hodi halo oráriu ne'ebé maka detalladu ba kada federasaun sira ne'ebé prepara sira-nia atleta. Ne'ebé ha'u bele dehan ba maluk sira hotu, ida-ne'e mak ohin ita halo desizaun. Dia 10 agora, atleta hotu-hotu ne'ebé prepara ba SEA Games nian, tama iha asrama ne'ebé ita konsentra iha hotel Ramelau. Reprezentante Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier Amaral, haktuir preparasaun modalidade atletizmu prepara tuir kondisoens reál ne'ebé mak iha. Ita-boot sira hatene katak ohin ami mai reuniaun ida ho Sua Exelénsia Señór Ministru Juventude e Desportu, ami husi modalidade hitu, inklui modalidade atletizmu, atu partilla informasaun kona-ba faze preparasaun i ba atletas selesionál sira, i nune'e atu tama ona tuir oráriu, timeline ne'ebé mak prepara ona husi Ministériu Juventude e Desportu, i nune'e labarik sira atu halo konsentrasaun, komesa husi dia 10 ba oin, to'o fulan Jullu, iha ne'e. I husi parte atletizmu nian, ita define, ita halo separasaun ba rua. Ida maka atleta sira ho meiu distánsia, preparasaun halo iha Dili. I depois sira 1500 ba leten, halo konsentrasaun iha Gleno Ermera. Tanba razaun maka ne'e, ami ohin ami esplika tanba saida maka la hotu-hotu iha Dili. Maibé ami fó razaun i Sua Exelénsia Señór Ministru mós aseita ho ami-nia informasaun ba tuir planu ne'ebé maka baibain ita halo. Espera katak urjente liu, di'ak liu, atu hasa'e kualidade fízika no kondisaun ba atleta sira antes de halo kompetisaun iha Jogu CPLP ne'e rasik. Tanba ita hasoru ita-nia país CPLP mós sira preparadu ho di'ak, ya, nune'e ita mós, ita hasai hanesan manán, ita mós tenke prepara ita-nia atleta para kompete ho kompetitivu. Ya, nune'e atletizmu preparadu, mezmu preparadu ho kondisoens ne'ebé mak iha, liuliu ba alimentasaun, saúde, i tanba ita, antes de ita bele halo separasaun antes de tama ou depois de tama, hetan nutrisaun di'ak, hetan preparasaun, kondisaun dormitóriu di'ak, pasti sira hasa'e sira-nia kualidade fízika i nune'e atu bele enfrenta, korresponde ba kompetisaun sira ne'ebé mak atu akontese iha fulan Jullu ne'e laran. Jogu Desportivu Comunidade dos Países de Língua Portuguesa tinan ne'e iha ninia edisaun ba dala 12, sei hala'o iha loron 17 to'o loron 27 fulan Jullu, tinan 2025. Eventu ne'e konta ho partisipasaun husi atleta na'in 706, ne'ebé sei kompete iha desportu sira hanesan atletizmu, basketeból, futeból, taekwondo, karaté, ténis kampu no voleiból praia. David Gonçalves, João Carlos, GMN.